Azordi, 28 avril 2023, 28 juin 2023, enn plezir pou retrouv ou pou linformasion. Nou demar avek bann tit. 12 meday dan Special Olympics World Games, akey trionfal pou bann sportif morisien. Azordi dan laeropor, zot inn retourn Moris. Lapolis inn desid pou fer apel a bann avoka prive pou reprezant li dan kes Akil Bissessar. Lapolis pe travay lor enn demann revizion zidisier. E sinon, eski li ena drwa pran avoka prive ou pa? Nou pou propoz ou bann explikasion legal dan nou zournal. E konstriksion enn nouvo laferm fotovoltaik dan Arsenal avek 22 000 pano soler, li pou kapav donn kouran a 7500 lakaz par mwa. Epi, deor, atak misil dan lavil Kramatorsk dan Likrenn, ena 11 mor ek omwin 60 blese. Madam, misie, bonswar. Delegasion sportif morisien ki ti partisip dan Special Olympic World Games dan Lalmagn inn retourn Moris azordi. Bann sportif inn gagn 12 meday o total, swa de meday lor, sink larzan ek sink bronz. Sete enn konpetision akot plizier milie atlet ki ena enn andikap inn partisip dan 26 disiplinn. Azordi apremidi dan laeropor, bann sportif e bann medaye inn gagn enn lakey trionfal. Enn akey a laoter performans ki finn realize dan Lalmagn. Lemosion ti a so konb kan delegasion morisienn finn retourne, zot finn fer kadrikolor flote lor de bann Special Olympics World Games. Nou bann reprezantan finn dekros de meday lor, sink meday darzan ek sink bronz lor de sa manifestasion sportiv inkliziv mondial la. Fer basket. Li pa ti fasil la, akoz ti ena boukou lekip ki nou ti bizin konbat pou nou ariv o final. Nou ti ena met enn lazwa lor bann atlet e seki nou fer, nou port pei Moris bien ot e sa nou bien fier. Mo remersie koumadir nou bann coach inn soutenir nou, inn la, me nou, par perseverans nou resi gagn nou meday lor, nou pa ti atann. Zwe la ti mari tou, bien kontan, bien zwe, wi. Mo bien satisfe azordi, parski mo gagn meday lor, mo ti espere sa. Kouma inn pase, ou'nn kontan laba, lexperyans? Wi, wi, tou inn pas bien pou mwa. Mo fer mo maximum, mo fer mo zefor, mo resi gagne. Ti manz li, kom kabes lebra. Moman fierte osi pou bann paran, pros ou ankor bann ankadrer de sa bann sportif la. Bien kontan. Nou garson fer loner zordi pou nou Moris. Vreman enn gran fierte, nou ti pe per kan li ti pe ale. Be mo kone mo gard tou nou konfians an li. Be zordi mo sel lev enn gro loner pou nou. Touzour krwar dan nou bann zenn. Nou touzour krwar ki zot ena potansiel, sinpleman nou bizin donn zot lokazion, bizin akonpagn zot. Mo bien kontan ki nou gagne. Mo remersie tou bann profeser, bann lekol, tousala. Extraordiner, nou extra kontan e nou pa fini. Nou pou prepar nou ankor dan 4 an. Prezan pou lokazion, minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn tenir a felisit bann reprezantan morisien ek finn ankouraz zot pou kontign dan sa vwa la. Bann sportif an sitiasion dandikap, zot miz lor zot lafors. Mo'nn touzour dir ki se bann dimoun ki kapav fer bann mirak, me il sifi donn zot bann oportinite, ankadre zot. Le gouvernman, nou'nn touzour ankouraz linklizion par le sport. Bann retrouvay avek lafami apre enn dizenn de zour defor, bann sportif ki pou servi de rol model dan zot lantouraz, bann rezilta ki finn ramene depi Lalmagn pou selebre pandan ankor enn bon bout letan. Lapolis pe travay aktielman lor enn demann revizion zidisier konsernan desizion DPP kot li pa ti obzekte a remiz an liberte kondisionel Akil Bissessar dan lakour Mahebourg lindi. E konsernan desizion komiser lapolis pou get bann avoka prive, lapolis inn dir ki li'nn konsider bann ka presedan avan ki li pran sa desizion la. Se deklarasion inspekter Shiva Kuttan, responsab kominikasion lapolis, dan enn interview ki li'nn donn MBC. Suite à la décision du représentant du bureau du DPP de ne pas objecter à la remise en liberté de bann sispe a lakour de Mahebourg, lindi. Lapolis, le komiser de polis pe travay, pe fer seki bizin pou kapav fer enn apel, enn demann de revizion zidisier pou set afer. Ena bann polemik ki pe kontigne alimant laktialite, e sa pe kre bann dout e bann konfizion dan latet du piblik an zeneral. Me si le komiser de polis finn pran ladesizion pou retenir le servis d'enn avoka du prive, li finn baz li lor bann ka presedan. Alor, nou finn ena bann ka presedan kot lapolis ti'nn solisit, ti'nn retenir le servis de bann avoka du prive. E la, konsernan set afer, e li bon ki nou atann ki lakour transe, parski le 18, lakour pou apele a transe dan sa litiz la. Donk, nou atann ladesizion de lakour avan ki nou avans kwa ke se swa. Swit a sa priz de pozision la, deba inn lanse dan bann media konsernan lapolis so swa. Tou dimoun ou institision ena so drwa pou reprezant li par enn avoka de so swa dan lakour, e lapolis osi ena mem drwa konstitisionel. Se seki Met Ravi Rutnah dir. Li osi dir ki konstitision napa interdi lapolis pou fer apel a bann avoka prive pou reprezant li. E la, avek sa diferan ki ena la ant lapolis ek biro DPP, nou finn rod bann eklersisman avek bann dimoun dan profesion legal. Se enn kestion ki boukou dimoun pe poz zot an se moman par rapor a kad legal dan Moris, ki ena dan Konstitision e Courts Act, eski lapolis kapav solisit bann servis bann avoka prive? Dan Konstitision ouswa dan Courts Act, nou pa pou trouv okenn par spesifikman kot li dir ki enn Commissioner of Police ouswa ninport ki institision gouvernmantal kapav ou pa kapav solisit servis enn avoka prive. Me seki bann rights ki ena, ninport ki dimoun ouswa ninport ki institision, li kapav et reprezante par enn avoka de so swa. Ena enn zizman Lakour Siprem Nigeria, dan le ka de Okonbesi Ibe kont Commissioner of Police, e sa zizman la ti rande le 25 fevriye 2008, dan ki li tre kler, senk ziz Lakour Siprem Nigeria finn dir ki enn komiser polis li kapav et reprezante par enn avoka du prive. Alor, mwa, si mo pran sa analozi de sa ka la, mo pa trouv okenn difikilte ki dan Moris, enn komiser de polis, li et reprezante, ouswa li swete et reprezante par enn avoka du prive. E dan lepase osi, inn deza arive, kan ti ena enn lot komiser de polis, ti ena avoka du prive ki ti reprezant sa lot komiser de polis la. Selon Met Jacques Pangloss, desizion DPP pou pa konteste laremiz an liberte enn dimoun, li kapav size dan judicial review. Il y a des décisions du directeur des poursuites publiques qu'on peut prendre par ce qu'on appelle judicial review. On peut essayer, on peut essayer, mais comme vous avez dit, ça crée un conflit. Alors, pour la bonne marche des choses, il vaut mieux toujours avoir un accord entre le directeur des poursuites publiques et le commissaire de police. Vous savez, ce n'est pas nouveau, ça, le directeur des poursuites publiques, autrefois, donnait la permission aux avocats dans le privé de paraître pour lui dans plusieurs affaires. On appelait ça prosecuting counsel. Moi-même, j'étais prosecuting counsel en Cour suprême, dans un endroit qui s'appelait Profiteering Court en 83. Mais il n'y a qu'à s'accorder ce violon. Sinon, il y a, comme vous avez dit, conflit, et qui perd dans le conflit ? C'est pas une question de ego, c'est une question de l'administration. Smooth administration of justice. Alors, dans ce cas-là, pour smooth administration of justice, pour le citoyen qui paye la taxe, pour le justiciable, c'est mieux que les deux têtes de l'attaque soient en commun accord afin de faire face à l'autre côté. E ki profit d'enn mezantant ou konfli ant sa de institision la? Écoutez, moi je suis avocat de la défense. il y a une institution qui vient vers moi, et puis il y a l'autre institution qui n'est pas d'accord. Mais la défense, naturellement, la défense est bien contente. À mon point de vue, pour une bonne démocratie, afin que les choses soient dans la transparence et dans le clair, il faut que la raison de la poursuite, la cause de la poursuite soit claire et que les parties qui poursuivent s'entendent. Sans ça, justice is not seen to be done. Ladan, avek sa konfli ki pe arive ant le biro di DPP e le biro di komiser de polis, an seki sazi kosion sirtou, aster la, seki nou pe trouve, kan ena bann konfli koumsa, ki risk arive, seki li vre ki bann kriminel, bann vwayou, bann dimoun ki sipoze et dan detansion pou ki nou kapav fer bann investigation fairly, se sa bann dimoun la kapav trouv liberte. Li osi kestion d'enn mafia de la drog tre pwisant, avek enn persepsion mem kapab d'inflianse ou infiltre bann institision, bann media ou mem domenn legal. Écoutez, monsieur le Premier ministre lui-même a dit, la mafia a infiltré nos institutions. Mais c'est inquiétant. Me lamafia, samem zot modus operandi sa, akoz sa mem apel zot mafia. Mafia ki ve dir? Li ve dir ki ou pou opere dan enn fason kot ou odela de tout soupson. Alor, pou ki ou kapav opere odela de tout soupson, ou pou infiltre dan bann institision, ou pou infiltre dan bann parti politik. E dan sans, ou mem pou al kree parti politik, lerla seki arive, kan bann otorite azir kont ou, ou pou servi lapolitik, ouswa ou pou servi enn cover d'enn zournalis pou dir, be vwala, pe persekit mwa. Sa, se le modus operandi pou le moman, pa zis dan Moris, me dan boukou pei, ou pou trouve lamafwazi pe kasiet deryer politik, deryer zournalism e deryer lezot bann profesionel ki ena. Se sa le difikilte dan le pei, e le Premie Minis inn deza dir ki finn ena enn infiltrasion de bann mafia dan lezinstitision di pei. E mwa, mo dakor avek sa komanter ki le Premie Minis inn fer. Defwa, ena osi persepsion ki the court, it's not a question of law, but of justice. Kar san enn bonn defans, enn inosan kapav kondane, e avek enn solid defans, enn koupab kapav mars lib. Nou koz lor sa zizman la ki'nn tonbe azordi apremidi dan judicial review d'enn personal management license. Jean-Michel Giraud inn perdi dan kes kont Gambling Regulatory Authority. Bann ziz Lakour Siprem inn retenir GRA so pwin ki nepli ena okenn live issue pou sa demann la, parski Jean-Michel Giraud nepli direkteman konserne par bann organizasion lekours, ni MTC e ni MTCSL pena okenn permi horse racing organizer. Sa kes la remont a Zwiye 2021, kan Jean-Michel Giraud pa finn gagn enn personal management license depi Gambling Regulatory Authority pou gagn akse dan Champ de Mars ek pou oper dan lemond ipik. A sa lepok la, Jean-Michel Giraud ti prezidan Mauritius Turf Club, li desid alor fer enn demann revizion zidisier. Pandan bann odision, bann ziz finn anvi kone si demann Jean-Michel Giraud li touzour daktialite, swa si li enn live issue, etandone ki so reket pou enn personal management license ti konsern sezon lekours 2021 ek ki li nepli prezidan konsey dadministrasion MTC depi Me 2022. Deplis, ni MTC ni MTCSL ena bann lisans horse racing organizers. GRA, de so kote, ti soutenir ki vi ki Jean-Michel Giraud nepli prezidan MTC, kes la li pirman akademik. Lakour Siprem finn konsidere ki o moman dekoute set afer la, nepli ti ena enn live issue. Setadir ki o moman dekoute lafer, Misie Giraud alafwa li ti nepli le prezidan de la MTC, e osi la MTCSL napa ti ena enn lisans de horse racing organizer o moman kot kes la ti pe ekoute. E vi lefet ki lezavoka de la MTC e MTCSL finn konfirme ki MTCSL osi an likidasion aktielman, donk Lakour Siprem finn konsidere ki nepli ena okenn live issue pou sa demann de revizion zidisier la, e donk Lakour finn dismiss sa aplikasion de revizion zidisier par Misie Giraud. Dan zot zizman, bann ziz Iqbal Magwa ek Sulakshna Bikari Sunnasy finn dir ki MTCSL pa detenir enn lisans Horse Racing Organizer ek ki Jean-Michel Giraud li nepli prezidan MTC. De ce fait, demann enn judicial review, li nepli ena okenn rezon det. Inn 7h15, mo retrouv ou apre sa reklam la. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Oui, les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez des Zoli Deals sur le Air Fryer Xiaomi, le Dual Dashcam, la brosse à dents électrique Oral-B et le sèche-linge parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Ou bizin kontan seki ou pe fer. Samem pou motiv ou pou al pli divan. Met gou dan tou seki ou fer. Farmland, enn bon labitid ki zame sanze. Toujours plus avec Farmland. Farmland, the smart choice. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de la rout. Mo ti pe dir o koumansman dan sa zournal la, dan sekter lenerzi ver, dan Arsenal, inn koumans konstriksion enn nouvo laferm fotovoltaik pou ena 22 000 pano soler e sa proze la pou kapav donn kouran dan 7500 lakaz par mwa. Se enn proze par konpagni prive Green Yellow Mauritius e konstriksion pou termine dan 8 mwa. Minis Lenerzi dir ki dan Moris gagn boukou soley de par nou topografi e ki bann otorite pe fer enn kantite proze pou ogmant prodiksion lenerzi renouvlab. Ou pou gagn plis detay lor sa nouvel la dan linformasion 7h30 lor MBCN. Nou fer aster la lepwin lor lafiev deng o sin de la Repiblik. Dan Moris, ena 23 ka aktif an se moman. Laplipar bann ka, se dan rezion Port-Louis. Epi dan Rodrig, ena nef ka aktif. Se bann dernie sif ki Minister Lasante inn tire azordi. Ziska zordi, anviron 195 000 travayer dan sekter piblik ek prive dan Moris inn fini soumet zot Employee Declaration Form a MRA. Se enn form ki bizin ranpli lor sit web MRA. Mo rapel ou ki pou ena enn nouvo sistem fiskal dan pei apartir 1 zwiye, kot pa pou ena okenn tax lor premie 390 000 roupi ki taksab. Plis detay avek Amik Teeluckdharry, asistan direkter Taxpayers Education and Communication Department dan MRA. Lane dernier, an tou, nou ti ena otour de 250 000 anplwaye ki ti ranpli zot form EDF. Nou ena ankor enn serten nonb ki pankor fer exersis la. E la, nou demann sa bann dimoun la ranpli zot form le pli vit. Pli ou ranpli li vit, pli ou donn laposibilite a ou anplwayer kalkil le montan de PAYE, petet deza apartir zwiye. Koumsa, ou tax pou koupe le provizion ki finn anonse dan dernie bidze. Deor dan Likrenn, atak misil dan lavil Kramatorsk par larme ris. Misil la inn tom lor enn restoran ranpli avek dimoun. Bilan 11 mor, selon nou bann dernie linformasion, ek plis ki 60 blese. Touzour ena bann dimoun anba bann debri sa restoran la, e bann loperasion sovtaz pe kontigne. Likrenn dir ki Larisi inn servi bann misil balistik Iskander, se bann misil tipti porte ki al bien vit. Bann sistem defans aerien gagn difikilte pou intersepte zot. Nou get meteo avan nou terminn nou zournal. Sitiasion zeneral, ena enn antisiklonn ki pe apros ar nou rezion par sidwes e li pou kre bann alize modere ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver zordi swar ek demin gramatin, e li pou vinn parfwa niaze dan lesid ek lor bann oter avek bann lapli soudin ek kourt. Demin apremidi, letan pou parsielman niaze avek bann lapli soudin ek kourt lor bann oter. Divan depi sidwes a anviron 20 kilomet par er e li pou ranforsi gradielman demin. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag depi lesid ziska 2 met 50. Ainsi, bann sorti an ot mer dekonseye. E la, kouma ou pe trouve a lekran, soley pou leve demin 7 er mwin 15 ek kouse soley 17 er 40. Linformasion terminn isi. Mersi ou finn res avek nou ziska lafin. Madam, misie, bonn sware.